Teu juqbiq teu 25 khof teu janr ngaq nae le. Teu janr ngaq nae hawzeur taef siq-eu. Teu janr ngaq nae zeur-awr nae, 1888 khof nyiq siq-eu bala-anr, khoerngae hawr-eu myaqle siq-eu mirtsaq-eu sanr. Heu myaqle ngae nan nyiq pav-aer, ngaq-euq ghawrmawr-aq, maeryar dzaq-anr saqlaq yageuf ler nga laer-awr nae, 1988 ngae khof nyiq siq-eu bala-anr jawrler maqnga. Khoerngae heu-aq, arbawr bawr yar taef beu. Nar khof janr nae-euq lavdeq lavdeq janr nae, hawr-eu janrdov laf taef siq, mirtsaq-eu sanr-aer ma. 25 khof-eu juqbeqleq bawq-iq teu-aq, 1987 ngae khof ngae janr. Aqgeu ngae janr ngaq laer nar, ngar maqnoeq laeq nar, marciq bala. Smr siq tiqsiq-anr, smr siq tiqsiq-anr teu ngae janr. Teu ngae khawf arjeq saqyaq mae. Aqjox saqyaq nga laer ta, 25 khof juqbeqleq bawq janr nga danrtav ya janr mir-a lawq. Ircuf khawf maqjav. Nar saqlor arlaev, teu ngae nar saqlor arlaev hawr saqlor arbaeq nyaf jawr. Iqsiq tiq-eu suf nar heu maqdov-ar siq. Saqlor arlaev nar khoqsaq-anr. Nar 25 khof-aer heu, aqjox aqgeu nga nae gui nae 25 khof laer gui-a. Iqsiq tiq taqmir khanq-anr jeq lawr, Kalizaq geuflar-euq 1962 ngae khof nae gui-eu nae lawr. Iqsiq tiq-aer maqngeur-a siq. Aerkhawf, taqmir khanq-anr Kalizaq geuflar-euq 1962 ngae khof nae geuflar-euq gar nae sawr nae-euq janr maqnae. Nar iqsiq tiq laer myanrdov-euq mirnae-aq, teumirnae iqsiq tiq 25 khof juqbeqleq bawq-iq laer lawr. Teu-eu myanr nae-euq gar nae janrlaf. Nar, gar nae janrlaf ngae, ircuf arjeq saq-aer ma. Aqbar lawrgawv-anr ghaqlawq-eu aqyar gar gar nae-euq bi suvdav beu. Saqlor arlaev ghaq tsawrganr anr-eu tiq ghaq lawq hawr ma. Nar yamq teu yamq lafkhoer nar saqlor arlaev hawr-eu, saqlor arbaeq aqyawfnyaf jawr yaf-awr. Teudeuq nar aqkaq tsawrhaq nga-awr. Aqkaq maqngar. Sursaeq tsawrhaq mae. Ngar nae 25 khof-eu juqbeqleq bawq teu mq janr ghaq nar, naeq mirtsaq-eu hmq nar 1986 ngae khof nae zeur-awr nae. Iqsiq tiq mirtsaq-eu teu ngae zeur-iq siq. Teu juqbeq teu 25 khof teu janr ngaq nae le. Teu janr ngaq nae hawzeur taef siq-eu. Teu janr ngaq nae zeur-awr nae, 1988 khof nyiq siq-eu bala-anr, khoerngae hawr-eu myaqle siq-eu mirtsaq-eu sanr. Heu myaqle ngae nan nyiq pav-aer, ngaq-euq ghawrmawr-aq, maeryar dzaq-anr saqlaq yageuf ler nga laer-awr nae, 1988 ngae khof nyiq siq-eu bala-anr jawrler maqnga. Khoerngae heu-aq, arbawr bawr yar taef beu. Nar khof janr nae-euq lavdeq lavdeq janr nae, hawr-eu janrdov laf taef siq, mirtsaq-eu sanr-aer. Bawqcaf khoer aer-eu gharduq khoer armyan nan ya caf. Khoerngae nar-aq, dawqtawvluf-eu oegar jawr-eu taef-aer-euq smq nan, smq nan janr-aq, bawq heu janr taef lawr. Nar Jarlif yawqmur dzaw laer bijav ma maqnar, aqjeq jov ghae-a. Guiqlanq dawqmaeq taef mae. Jarlif dzaw laer-euq maqjav jurbliq aryamq khoer lafkhoer lawr. Nar khoer jeqhu beu, khoer jeqhu beu Jarlif dzaw jav nga, Jarlif dzaw jav taef. Aqdirmaf khof-eu taqdawq nar ya nar beu การอบรม khoerlof jav taef mae. Nar tsawrhaq armyavni uiqlar-aq nar saqlaq. Aryamq khoer yamq lafkhoer nar, jurbliq bawq aryamq khoer yamq nar armyavni uiqlar-euq jeq-a laer nar, yawqpu navluf laqkhaq caer caer oe mir-a lawr. Tsawrhaq arpar ghaq nae-euq laftav oe. Nar, khoer-anr khawf maqyaf ni-euq khoer saeqghawv ghawv-awr nae, khoer-euq yaqyaq-euq khoer janr. Nar dzaqdzaq dawrdawr mur nar jov janr-aq nar. Dzaqdzaq dawrdawr nar aqmyawf aqbawr saqyaq kov aqyawf nae pov uiq naeqlaf-euq mir-a lawr. Aqyaf damq deuq damq, tserpyur damq deuq damq, yaciv damq deuq damq, yauv damq deuq damq, yawqha khar ghaenya artiv-anr nae-euq, siqpir-anr nae, saqdeuf-anr nae-euq, damqnaeq-anr nae khoerdeuq birnaeq birnaeq-euq, or bijav. Pyur ghawq yawmyaq dovlar nae nar khoer nae zeur zeur lawr. Or birnaeq birnaeq-euq, or bijav ma. Nar ngae beu kar lov taer bi-a khoerjeq heujeq laer khawf maqjav beu. Khoerngae hawr-eu Kalizaq yawshuif geuflar taef mir-a lawr. Or janr janr-eu khoer bipyeuf yaf-awr nae, nar heugar aer nar taqmir khanq heu beu lawr, armaf armur deuq ghawqmya maf ghawqmya mur dovlar-euq khoer, 25 khof Jubilee bawq heu janjeur nae dovlar taef siq. Aryamq khoeryamq-anr nar, aqsurghaq jawr nga laer nar, aqma lor miqceuv saqlor bae miqzaq lawr, aqma lor miqba laer-euq jawr. Teudeuq nar aqgeu jeq tsawrhaq nar, aqma lor miqba-awr-eu aerjeq, aqma lor miqceuv nar, aqma lor miqceuv-aq nar, Scotland tsawrhaq jeq. Nar aqma lor miqba nar, Swiss tsawrhaq. Nar aqyawfnyaf nar haeq gar jawr zmq. Hmqnav mar kaq. Aryamq khoeryamq-a. Tiqpov lar nar heugar jawr-euq saq lor, hmqnav mar kaq. Ardanqbae ngae aqgar jawr laer maqnoeq nya ngaq-eu aerkhawf, aqkaq-eu dawq dzaw ngae lawr. Aqkaq dawq dzaw ngae heugar jawr nae jawr. Heugar nae nar, lawrle-anr lawrle aqkaq kmr tiq jawrle laer. Nar gar nar khof-anr meuq-anr jawr nae-euq khof-eu mr-eu taef. Tsawrhaq heudeuq-anr khawf noeqkeuv noeqmawr paq-aer nga lawr. Aqjeq mirnae nar aqyawfmaf aqduimaf-anr sheuqghae khaertaer naeqlaf-eu tsawrhaq mir-a. Narhaq-eu mirtsaq heu tsanr gharduq khawf noeqkeuv noeqmawr paq-aer uqjeq navluf saqlor-ar laer nar, aqyawf-euq aqli khoer uicuiv, aqyawf aqli daefle nar, uicuiv maqbyan lof khoer ghae mirnae ya ghof-ir-a. Aqyawf mirkhanq nar saqlor-ar bae aqyawf tiq ghaq taef jawr nae, saqlawr zanqlawr-aer khoerlof-euq janr nae-euq baedov naeqlaf-eu mirtsaq paer tsanr-eu. Nar of-ir taf nar lar haw maeqsiq laq? Saqlor-ar bae maqlar-aq siq. Aqjeq mir maqlar nya ngaq laer aer nar, aqyawf-euq miqzaq marle nar, aqyawf miqzaq marle nar mirnae ya ghof-ir-aq. Saqlor-ar bae lawr. Nar khoer-eu taf nar maqlar-aq siq, maqlar-aq siq laer aer-eu aqjeq mir maqlar nya ngaq laer aer nar, saqlor-ar bae aqyawf heugar mirtsanr geuflar-eu jeqhu, aqyawf-aq arjeq nymr tsov tsawrhaq mir-a lawr. Nar yawqghaq arjeq gaq mir irkanr tae jawrjawr ya tsov-a jeq saqlor-ar bae. Nar heugar nae nar, aqyawf irkanr tae jawrjawr tsov mir nar miqdzaq lavcawr nae-euq nymr puiv ngaq ni. Nar khoer ya coeq-eu mirnae aqyawf gar nae ghof-ir nar gar mr-eu yajanr mirnae, heugar nae ghof-ir-eu taf nar saqlor-ar bae maqlar haw-aq siq. Nar aryamq teu yamq lafkhoer, India mirkhanq jawr-eu miqdzaq tsawrjeuq nga lawr. Saqlor armuiq, saqlor armuiq-aq, aqdir aernar 25 khof Jubilee bawq janr nae lar-awq. Saqlor artsaq-eu tsawrmawq aer nga-awr. Aerkhawf khoer ngae keuvni aqkaq dawq maqsiq nya lawr. Nar khoerngae nar, geudeuq aqgeu mawr nae mr jawr nar jawr, aqkaq nae mr mae-a khoerngae nae. Aqkaq nae mrlar laer lar gar nae aqmyan ni aqyawfmaf tiq, gar lar ur nar beu aqyawfmaf OMF armaf-euq zanr jav nga khoer tiq, taq-aer dawq uicuiv ya jawr. Nar aryamq khoer lafkhoer taq-aer dawq jawr luf nga. Nar khoertaf nar, aqkaq-eu dawq jawr laer, aqkaq-eu dawq jawr ngae nar, hoqsaq-anr, ngamaf hoqsaq kaq-anr ngae saqlor-ar laer nae tsovtaq nymr tiq nymr jav. Hmqgar jawr nae-euq jawr-aq. Teu saqlor armuiq lof teu jir jaq-anr yanr nae jawr nya nmr yawmuiq nga-aer ni. Aqyawf aqkaq-eu dawq jawr laer aer khoer-aq, tiqpov taer aqkaq dawq jawr mq nga de saqlor armuiq. Aqkaq-eu sanqbof maeq maeq. Ngamaf aqkaq saqlor armuiq baqdanae aqkaq sanqbof nya lar ghawqmya jawr-a tsawrmawq teu deuq. Haiq nae jawr nya saqlor armuiq laer nar tov jawr teu yawbymr ma. Teumir mar mae saqlor armuiq aqkaq dawq ngae mar-eu. Dawqkawq teumir mar jawr-eu aqkaq lof ngae nya nga-awr. Myawq aqyawfmaf-euq ghaqnav naqduq laer tsov mir lawr gar hoqsaq-anr. Nargawr tsov nae-euq khov jawr nar beu saqlor-ar laer jawr jawr nar saqlor-ar laer ghof-ir mirnae-awr saqlor armuiq jawr-ar mae. Khov jawr nae-euq khov jawr nae, heugar nae-euq nya mae saqlor armuiq nar gar narhaq. Taq mirkhanq teu aqkaq za ghawqmya khof gharduq yajawr nga saqlor nar khoer saqlor-ar laer maqteu, saqlor bae maqteu. Heugar armyav khof gharduq jawr nae, aqyawfmaf yawqha mirkhanq-anr yawqha ya ghof-ir. Ngar maqnoeq laeq nar saqlor arbaeq-aq, 15 khof arghaq ni jawr-eu taef. 15 khof khawf jawr mya. 15 khof laer teu-aq aqyawf miqzaq sheuq-eu nae jawr. Dzaqguq-anr ngae nae miqzaq maqsheuq ni lar nmr. Saqlor arbaeq taq. Nar haiq gar jawrle nae taef-aer-euq, heugar taq mirkhanq lar nae aqyawf mirtsaq geuflar nae taef-aer, marma lor miqceuv nae tanqjir-awr nae, khoerngae hawr taef-aer-euq miqzaq sheuq. Saqlor arbaeq taq. Nar gar nae miqzaq sheuq-awr, teudeuq nar, aqmyan marma lor miqceuv maqnar beu heu jeq huiq nae laf ur nga. Saqlor arbaeq jeq huiq nae. Nar beu saqlor arbaeq arnan aqjox noeqcaev nae lar ngaq laer nar, haiq laer ghae saqlor arbaeq laf ur nga. Saqlor-ar laer aqjeq huiq laf ur taq tmr. Nar saqlor bae, saqlor-ar laer jeq uq lar ur taq-anr nae, saqlor-ar laer teu, aqyawfmaf-anr mirkhanq-anr-euq sursaeq tsawrhaq teu ghawqmyani sheuqsheuq lar lawq. Khoerngae-euq teugar kaqsiq bimr-eu laer, saqlor-ar laer ghae kaqsiq pawnae lar-euq. Tov-aer nae sheuqsheuq lar nar, nar saqlor bae-euq nuima-anr Miqyaer nae toeqciv-awr nae, aqjeq laer khawf aqkaqzaq deuq gharduq mrma laer noeqcaev-euq mirnae-aq, aqyawf mirkhanq ghof-ir nar lar saq. Lar bae bae nga pov nar, aqcawq khoer mr-eu lof-aer mrcaw lar taef nga lawr. Kaqsiq gharduq-aer lawr. Saqlor-ar laer-anr cawba naeqlar laer nga lawr. Or janr nae-euq lar nae, ghovshaw mirtsa hawr taef-aer-euq lar nae mrlar. Ghovshaw mirtsa hawr taef lar nae mrlar nar, aqyawf-aq, aqkaqzaq deuq gharduq mrma laer, gharduq hawr-eu aqkaqzaq naeq-aer laer aer teu maqdui ghae. Nar aqkaqzaq naeq-aer mrma. Nar teumir aqkaqzaq naeq-aer mr mae. Nar kaqsiq tafler nae tiqjeq navnav baetaq yaf mae aqyawf. Tiqjeq maqmr taq yaf-aer. Arhu baqnar beu danrtav tsawrhaq deuq-anr cawba laer lawr. Khoer danrtav khawf ni-aq, aqjox janr ngaq laer nar, oerjeq lawrle, daema lof-aer-euq janrjanr-euq nae, aqjeq laer aerpaq nga ka. Daeliq li lof lawr. Khoer janrjanr khoer mr taq yaf, khoer maeqlar. Arsiq arbawr teu, limciv, lamjae teu ghawqnae teudeuq nae-eu ardanq bae taef mae. Aqjeq ka nar yadzaq nga laer lawr. Nar yaq khoer yaq lafkhoer beu nar maqnoeq mawr-eu mir-aer aqkaqzaq deuq beu teu nar maqmr dzaq mawf-a lawr le. Teu ka nae armyan dzaq-eu laer hae. Teu ka nae yadzaq laer nuinoeq maqpar-anr nae laer. Khoerlof-euq janr yaq nar, teudeuq tov janr nae tov mr taq yaf-euq mirnae, iqnan keuvni khoqsaq kaq lawnmr-aq, limciv hawr limciv arbawr teu teumir-aer khoerdeuq nae ardanq bae taq yaf-euq mae. Heugar nae-euq javluf taef mae. Ngamaf khoqsaq kaq-a ma. Heugar nar beu khoqsaq kaq ya anq dzaq ngar laer noeq mirnae nar beu karbyan-a maeq-a nar. Tiqgar sar tiqgar karbyan-a nae arnar nymr beu arpoeq maqbaw poeq saw nga. Uqsirba tiqpov par ghof-ir ma. 25 khof yufbof bawq jan dzeur-euq nar, armaf armur myaqlar-eu khawf ngeur nar, aqdui iqsiq tiq Kalizaq armur myaqlar-euq khawf, 25 khof-anr nae heujer dzaq haw-eu myaqlar-eu taef siq. 25 khof-anr nae heujer dzaq. Khoerngae haiq laer ghae yaq. 25 khof nae ardanq baedav-euq laer aer nya nga-awr, iqsiq tiq jir-awr. Heugar nar tsaqtsov nae-euq mr davlaf-eu taef mae. Heugar nar iqnan keuvni armyaq pu gharduq jawr nga nae naqsaq lof iqsiq tiq. Arhu maqdir nar 57 pu jawr. 57 pu teu aqgeu ngae khof-eu. 57 pu teu-aq, 2012 khof-anr keuvni-euq. 2012 khof, 2004 khof, 2004 khof-anr keuvni-euq 57 pu byan yaf. Nar, khoer byan yaf nar beu, nar tiqdeuq-aq, pu laer aer nga laer mq-eu nar pu yawnyir laer ghae mir-aer aqcawq armur jawrgar ur-ir deuq ur-ir. Nar pu yawnyir deuq nar nyiq pu-euq tiq pu laer taef lawr. Nymr gar saq tif-anr saqdar dov khoer javlar laer khov ghae nae, nar nyiq pu-euq tiq pu taef khawf sawr pyeuf-eu laer, khov janr-euq mirnae, iqnymr nar nymr keuvni aer ma. 2023 khof keuvni nar 45 pu, 45 pu javluf-a siq. Nar-eu deuq beu, 45 pu heu lafkhoer-aq pu yawnyir laer-aq khoerngae ba lof-aer maqpar jav paq-a lawq. Khoerngae lof-aq maqpar jav mae. Khoerngae nyiq yawq smr yawq khawf tiq pu laer sawr sawr lawr. Nar beu ba lawr le, paqkar nuiq-ar khawf lawr. Paqkar nuiq-ar khawf ni-aq, khoerngae tiq pu laer sawr-awq nga khoer. Tsawrhaq arghaq paw laer nar armyav ghaq jawr paq ghae teu laq. Iqnymr dzeur yaf-euq 2012, 2013 khof-anr keuvni nar armyavni dzeur yaf-eu jeq nga laer aer-eu teu-aq, nar ปัจจุบัน nar 5000 ghaq jeq ni dzeur-a. สิทธิ lafkhoer-eu สมาชิก deuq, สมาชิก deuq dawqtawvluf 5000 ghaq jeq. Nar huiqjeq jeq pu aqgeu pu-a laer nar beu maermawr kaq nga lawr. Nar maermawr kaq nar 100 yawf jeq jawr nar nymr nar lawcaf kaq lawcaf kaq ghawq nya 50, 60 yawf, 50, 60 yawf byanlar maeq laer. Teugar nae nar beu, pu pu ma laer aer-aq, teu nar aer par maqjav aerkhawf, 20 yawf-anr nae-euq maqteq-aer. Kalizaq heudeuq-aer ma, aqduimaf iqsiq tiq yawf khoer jawrluf tsawrhaq deuq. Nar aryamq khoeryamq lafkhoer, Kalizaq bi geuflarni laejae-euq, arnavni laejae nga laer nar, iqsiq tiq laer bae nar gar mr-eu deuq-anr khof civ aer keuv paq-aer ma. Khoer ngae aryamq lafkhoer aqsur sur nga, heugar saqlaq khoerjeq yawtsuif deuq geuf-anr nae maeqhu maeqnan nawq-anr nae mr-euq heu, heugar heu, aer ma heujeq, 25 jubilee heu dzeur ghaq nar, Kalizaq heu tiqpov sar tiq mur myaqlar ngae heu aryamq lafkhoer, yawtsuif geuf-anr nae maeqpawf lof-aer sheuqmaeq-eu maqngeur nar heulof-aer mr, lof sheuqghae heudeuq, aqsur sur nga heugar mr-eu. Aryamq heu yamq lafkhoer nar laer, aqbawr saqlaq gawq maf lawr. Aqbawr jur, aqbawr jur-awq teu nawq paq-anr aer ma, aqnymr beu shir nga lawr. Nar heu dawr nae nymr aer nymr jawrluf-eu aqdui ha-euq saqlaq lor, bawr saqlaq lor yawqjur heu, heudeuq maf laf maqngeur nar aqsur ghaq laer laf. Haeq laer janr yaq. Aqbawr nar beu baqta bigeuf nga lawr. Iqsiq tiq laer bae taf nar aqbawr baqta bigeuf nga. Aqbawr saqlor yawqjur nar, saqlor arbyaev nar, lanq baqta nar, nymr saqlaq jaqmawr, saqlaq jaqmawr nar lekaq, nar saqlaq aqyan nymr hawqkawv par kanq jawr-aer ghaq nar, heqlaqyir, aryamq teu yamq khoer-aq, heudeuq ma, gar bi mr yaf-euq lawr. Ardanqbae nae mr yaf-eu deuq ma. Nar aqbawr saq, armyav khof keuvni mr-a laer nar ngaq-anr ha yawduq duq-aer-euq khoer nar nar maqnoeq nya. Nar saqlor yaqtuq, aqyawf Jarlif dzaw, paqyar meuq Jarlif dzaw nae lawr. Aqyawf paqyar meuq Jarlif dzaw, Jarlif dzaw jir-awr nae ghoflar-euq taf nar, kur nga keuvni-euq aqbawr bigeuf-eu siq. Nar aqbawr bigeuf-awr nae, khoergar nar saqlor yaqtuq bigeuf. Myawq Jarlif dzaw-awr nae-euq mr-eu nar cuiv muiqdzaeq nga laer. Aqgeu ngae khof nae geuflar-aq saqlor yaqtuq. Ngar maqnoeq laeq nar, tiqpar ghoeq yar, 90 teu kaq-anr paq. Tiqpar ghoeq yar 90 teu kaq. Teu nar civ myav-anr ghaq myav lawr. Teu kaq-anr nae-euq geuf mae. Myawq nya-aq, 85 juq boeq janr nga teu kaq beu, aqyawfmaf khawf yaqguq-a siq lawr nga keuvni-aq. Aqyawfmaf teudeuq ma teugar bi sheuqghae-aer ma. Teugar bi sheuqghae teu nar saqlur kaq, saqlaq yaqtuq, saqlaq daqbi, nar saqlaq yaqtuq aqnyir yaqpov, aqnyir lanpur jawr-aer ghaq heudeuq mae. Teugar sanqbof bi car bi sheuqghae. Aryamq khoeryamq lafkhoer-aq saqlaq jaqmawr nar ngamaf hawqshaq kaq-anr saqlaq geuf-aer nae-euq, jeq aqbawr jur, saqlaq aqbawr jur-eu nymr shir nga lawr. Khoerghaq saqlaq geuf-aer nae-euq mr-eu aryamq mr. Nar saqlaq lor hawjeq, 25 khof heu, juqbi heu janr-eu nar, 50 khof ghawqduq pov janr-euq maqngeur laf. 50 khof janr beu maqmyanr siq-anr nae 2012 khof taef nga nae, 2012 khof janr taef nga nae. Nar maeqhu paw khawf, 75 laer par ya janr siq ma. 75 khof juqbi janr khawf keuvlar nga lawr. Nar teu bawqtov aqjox tov taq maqsiq. Maqsiq nymr aqjeq cu. Saqlor hawjeq 50 khof janr-aq-euq nymr armyav khof myanr ngaq-eu.